Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, toba goró beggúne. Beggúne toba goró. Añí iín hono añár faidalla hoiddé no. Añáre dhoóñr manúic hoibolla hoiddé no, añí uhúdot hoiddé no, sirif koumolla buli óre báfidde, lebujilla. Honó beçaré no cúçiyum. Toi yiántu aziya Imole Kobir ekká dá cúndor hotá hoiyé. 12 bosóror mazé e siccán failam diya. 12 bosóror mazé e kilippan tullí diya, e siccán faiyí diya. Ar noóile beggún ki añí Jomiyatul Ulamar sodor, añí folana, añí dosana, e beggún híin hoibólla hodún hotá tulíbi. Honó koumolla no hoó hotá. E hotágan koumolla hoiyé, etolla raáit diya giyé. Bazi ókkol ze zattárán goijjó, Muhiuddin Boddar bissó, uikká goijjó, ikká goijjó, bout dhilla foñsai félaiyó maincóre. Tuáñra besa kina gorí háiyo, fúrai giyé goi, toba goró. Toba zodi no goró de óile, wallahi billahi gorí hoiddé, tuáñrare lenda gorí félaiyum de saf gorí. Ebbe tuáñra ziín goijjó beggún maf. Ehón toba gorí óre sóir óre aiyó. Ekkán hotá hoó, ekkán abas do. Beci beci gorí félaiyó. Iín ki ki goijjó, híin beggún zani añára. Tuáñrattú hoçé hoçé át asé, hoçé hoçé telifón gorór, hoçé Rengunor mazé tifíçi gorór, hoçé de asé ki na Bangladecót telifón gorór, ki ki gorór, iín beggún zani di. Allaye añáre estahara gorí sai añára. Hon manúicottú ki neelibó, ki hoibó, ki abas neeler, iín beggúnor báhiyóre kompiutar di, estahara mazé di. Hér notija kessú no neele, andá neele de, añdá, añdá, añdá. Andár, andár, andár neele de. Hétolla toba gorí aiyó. Zodi toba gorí no aiyó de óile, sóir uore ham no goró de óile, sóir uore abas no do de óile, sóir uore de asé dilor sáte ham no goró de óile, anduruni zahiri ham no goró de óile, tuáñra añárar koumor bútore bútore no hoór, cúmar no goríyum tuáñrare. Hétolla Allaye beggúnore hedayot douk, buzí buzí óre koumor hédmot goríbolla toufik douk. Dhoóñr manúic no boniba, dhoóñr alem bointo sóno saiyó, dhoóñr alem Allaye banaibó de tuáñre. Tuáñttú zettót mazé, tuñí zettót mazé dinor uore aibá, ham goríba, dinor ham goríba, tuáñttú kúcbu neelibó, atoror kúcbu neelibó. Ere tuáñttú dhoóñr manúic, mui dhoóñr moloi, mui dhoóñr fotowa doinna, ín no laibó. Kiyólla ín Allar mancá, Allaye zattú loór ham, tattú loibó de. Ar añárar Amir sábor babote onora kessú kessú konfius ói giyó de manúic, zinda asé, din hárai félaiyó, koumiyot hárai félaiyó, hé, dec hárai félaiyó, gulam boniyóre, gulami sifot loi besa kina goródde bái, en zin niki asó. Añárar Amir sábor babote kessú no hoibá onora, Bangladecóre kessú no hoibá. Añárar Amir sáb decór bútore ham gorér. Añárar Amir sábe 50 komandar tuliyóre, macállah, komandar tuliyóre ham gorédde, cúkura. Komandar tuli ham gorédde. Amir sáb ódde Hindiya manúic. Ehón íba decór bútore. Tuáñrattú híballá yó thanatani gorá no foribó. Ar kessú kessú maincé íba ziyólor mazé íbare zeén mone hoó hoiyúm en buzódde, mogor ziíne íbar opozit gorór, tuáñrare maf diya no zaibó. Tuáñrare maf diya no zaibó. Kiyólla añáráre din cíkai di híbaye, hé, dinor talim di di híbaye, azadi cíkai di híbaye, fura koumore ziro boni gilá gedi kintu, hé, amottor cótor uore anai di híbaye. Híba usila, Allaye gorá báiye de. Híbar áta Allaye gorá báiye de. Hétolla bazi ókkol naformani no goijjó ar. Allaye uggúa gorib manúic uggúa, elóm sára uggúa, hattú ham loi yián boni fare. Te hínor uore entezar táko. Hone ki gorér, ki no gorér, hín só. Mogor koumor opozit gorédde hínore lati mari din kintu. Izzot no diba, beizzoti goríba de. Dinottú dine beizzoti goró hínore. Koumor hélaf, dinor hélaf goródde óile manúic hínore izzot no diba. Age ekka sobse foila e hotágan fúnilo. Yián óilde ibá de jahiliyotor zomana. Nobi sára. Ar nobi no aibó. Toi nobi sára ekkán zomana soler diriya. Tóile yá hotá óilde, 1448 ne solodde. Allar nobi loiyóre Isa alaihissalatu wassalam loi 572 bosór balla forok accíl de. Yíanor mazé ezone ezonore kotala kotoli zinda fuain ókkol gañraiyé, onora no dehó hoborostán. Eçe tuáñr zer fuale, añár zer fuale giristó kene goríbo, héddur foijjonto agil goi diya. Zinda zinda maiyafuain ókkol gañrai felaiyé. Tiya hoddúr óiye, 1448 bosór óiye. Iín nobi sára, kiyamot bór nobi sára ar iye, ar honó nobi no aibó. Ibá hátamun nobi. Ibá hoói de ki hoói de hondilla, 13 sidikor fore ki óibo, ki no óibo, iín añí hoi no fari. 13 sidik foijjonto date Allar nobi di giyé. Tóile 13 sidikor fore ziín niki asé, iín onora añárattún zedún niki ulumaye, ziín niki uluma hozorot ókkol asó, onorattún mehénnot gorá foribó eçé. Toi mehénnot zodi no goró de óile, nize zodi damic boni zargói de óile, koum de asé hálak ói zaibói. Boni Israil hoó de, tuáñra Israil, Israil hoó de. Israilor zedún niki Yohudi ókkolor nam asé, beggún Kurani nam. Alhamdulillah, añárar de asé ki nam hoó, Arkanot ó aijjó Kurani nam asé. Bangladecóttu giyé goi Kurani nam beci hom. Fukun mukun hénne endilla nam ókkol asé diriya. Toi Boni Israil, oi Yohudi ókkolor nam aijjó Kurani nam. Te ítara jahil kengori boinne? Ítara kafer kengori boinne? Híyanor tarik zodi soó de óile, hubuhu héndilla óde de añárar héçe yó, Arkanor zominor mazé zedún manúic asé, ziín manúic asé, híin óde de héndilla. Tóile Yohudi ókkol age de asé híin besa kina ói giyé goi. Baade dhoóñr dhoóñr ziín niki accíl híin besa kina ói giyé goi. Besa kina ói baade alem ókkolore kini felaiyé hítara. Alem ókkolore ki jahil banai felaiyé. Dinor uore, duniyar uore agiyé goi. Eçe ar din kessú nai. Sokol asé de nam. Baade manúic zettók beggún gumor ói giyé goi, alem zettók gumor ói giyé, koum beggún gumor ói giyé. Beggún kafer ói giyé goi manúic. Héndilla gorí óde óde añárar nosol, añárar nosol héndilla ói giyé óde óde. Ende sokolor musolman de hoó de, tufi dafi gola diye be tamacá. Azan dile gurfa golibo goi, hoçé taskala héçe zaibo goi. Ó azan, nomaz dua foijjé óile híta óde nomaz foijjé nelibo. Te etolla bái, yián añára asóle de asé koumore din cíkai no zani. Din zodi cíkai zanitam, koum gumra no óito. Añára soli no zani, koumore cíkai no zani. Añí gom hoiddé no, beggúne dhoilla. Kiyólla buli hoilé, لا إله إلا الله محمد رسول الله وإقام الصلاة. Tuñí kolma foijjó, musolman óiyo diya. Musolman óiyo di. وإقام الصلاة. Tuáñttú nomaz tuáñr uore ki kaim ói giyé goi. Nomaz foroz ói giyé goi. Nomaz foroz óiti, nomaz yián ada óiti, nomaz kobul óiti córot asé. Tuáñttún fura dinor uore, dini hákam, hókum hákam, din Islamor beggúnottún, beggún mani za foribó. Hín mani sola foribó. Tóile tuáñr nomaz kobul óibo de. Añár nomaz kobul no óibo. Nomaz fori fariba? No óibo eçe kobul. Etolla Allaye Kuran mazé hoódde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Nomaze fahcaittún, munkarattún basaibó. Nomaze basaibó de no, tuáñttú basa foribó de. Tuáñttú basiyóre, iínottú basi baade nomaz fora foribó hoódde. Yián honó aleme foijjonto, zin zalem alem ókkol asé, zin aleme su ókkol asé, hín híte no buzé. Hétolla híte zalem ói giyé de. Te hétolla onora kissú kissú maincé fotowa do, gail noiddo, folana no goijjó, dosana goijjó. Zobana ibár mazé gail, te Kuran Córifor ayat no fúne, hádis no fúne, híte ki fúne de? Bana gail fúne de. Gail dile te buzé de, ane no buzé, goru moc ói giyé de. Hétolla gail diya mumin ókkolore gail di no fare. Mana. Allah, Allar Rosul mana gorí félaiye. Muminore gail di no fariba. Dine duk fa hotá botá hoi no fariba. Tóile gail hári diya foredde. Zin din Islamottú neli giyé goi, din no maner, Allar naformanir mazé asé, manúic ibáre mariyó no faror, dóriyó no faror, ziyólo di no faror, kissú gorí no faror. Manúic ibáre esalalla buli óro Kuran ar hádisor zagar mazé taré gail diya foribó. Íba kolma foijjé de na, te musolmanor dinor uore nai, dairar bútore nai. Te goru moc ítar gail diyar ki guná ki asé? Te tará gail diyóre zodi dinor uore anor dóre, tar moksod ki? Gail kiyá diya forer? Gail de íbattú gail kiyá diya forer? Tar moksod ki? Usolor uore anon, dinor uore anon. Goru moc ki diya tolla. Te hétolla hoóidde báiyain, iín añára onora e koum ibá zodi Indiyat tákitam, yá to eddók giyé goi, kensar biyaram eddók hái félaiye, kessú imbisi hái félaiye, kessú baba Muslim, mama Muslim, rekai Muslim boni giyé goi. Hé? Tuáñrar koum nái ehón. Tuáñrar koumolla báfedde nái. Mumin nái, cótkora fañs zon asé de. Ar hodún usuwasar mazé iman. Binna foicá dile tuñí kafer ói zargói. Foicá no dile sóiyi uore usuwasar mazé asé, héndilla. Endilla e koum ibá zodi Indiyat tákile, Indiyat tákito, muúntu zaiyóre 10 bosór, 5 bosór beggún murtad ói zaibo. Kaferor zagare fosón lage de no tará. Dhoóñr dhoóñr Kanada, Amerika, falana, dosana, ucá mucá zargói de kiyólla? Foicálla. Din hárai félaibo, yían no zaner. Allaye Kuranor mazé ki hoiyé, "قوا أنفسكم وأهليكم نارا." Tui óti tor fuain, tor ahale uaiyaré jahannamor ottú basa. Ki mani? Ki hoiyé de? Fuaindóre talim di, dine talim di, din cíkai, tui adab akhlak cíkai, musolman banaiyóre taré bana hén hoó de. Tor fuain suaindóre, ahale uaiyaré. Tui fuain hín zodi tui Amerika zaiyóre mori giyó goi, tui, tuáñr fuain suain hín kafer ói no zaiboi? Tuáñre zaga héçe zaite hoiyé de niki, sófor goitte hoiyé de niki Allaye? Hijrot goitte héçe hoiyé de niki? Hé? Hijrotor mazé beci fozilot asé. Tui hijrotor mazé zodi moijjó de óile kobor azab no óibo hoó de. Tóile hijrot, hijrot ówa foribó. Tuñí Bangladecor mazé hijrot aiccó. Tuñí hijrotor niyote zodi tuñí din Islamor torika loi zodi solodde óile, híntu mujahid neelibo. Tuáñrattú sur bodmac kiyólla neeler? Rifuzi mazé sur bodmac kiyólla neeler? Tuñí hijrotor niyot goijjó de no. Te hétolla sur bodmac neeler de. Ziín hijrotor niyot goijjé, hítarattú mujahid neeler. وهاجروا وجاهدوا. Hijrotor foila, awwal hijrot, baade ki? Jihad. Iín beggún báfa foribó hotá. Hétolla kessú maincé Uttor dún fúza no siné, alem óiyoré foijjonto dinor ham no zane, dinor ham, dinor hotá hoói no fare. Kiyá hítar bútore din nái? Goru moc sola, goru moc zendilla soler, héndilla gorí soler de. Te híte buzíbo keéngorí? Kessú maincé touba kella gorá forer, folana kella gorá forer, dosana kella gorá forer. Touba hoó de íba fottí din nomazor mazé touba asé. Fottí din touba. Tuñí de musolman buli hoór, fottí din nomaz foror, fojoror mazé. Fañs ottó nomaz foror. Musolman hoór de no na. Fañs ottó zodi nomaz foror de óile, tuñí siratal mustakim tuwar de no na Allattún. Hé? Siratal lazina an'amta aláihim. Ó sirat, ze sirator mazé ki enam asé, jonnot asé. Híyan magor de no né. Híyan magi baade neeli mottor intu beimani, munafiki, duha, dakugiri, hotobazi, munafiki goror de hín Allah naraz no óibo? Tui de yián hoó no, Allattún e magi aili, tui amattú eçé munafiki goror de, beimani goror de, tui munafek no? Te hétolla munafek hoilé bóle uldhor, folana hoilé enor. Te hétolla bái, añí ki hoitam eçé buzáito no farir. Touba beggúne goró, añí eti, tuñí eti, beggúne. Touba ói fak gorí, fak óiyoré baade Allar hókum manibálla kucíc goró. Tuñí zodi manibálla zodi kucíc goró de óile ekkán ekkán aste aste Allaye de asé tuáñre hedayet dibo, tuñí dinor uore soli faribá. Ar noóile tuáñr uore hótom fori giyé de íba. Khatamallahu ala qulubihim. Tuáñr bútore moijjé hótom fori giyé de íbattún tuñí aái no faribá, cóitanor duhattú basi no faribá. Hannasottú basi tói de Allaye. Hanna insán cóitanottún, jinnat cóitanor dua buli dagói. Komzor iman ola manúic añára, añárattú koumoré buzá foribó. Fura zedún niki gurubbát asó, beggúnore buzáibolla kucíc goró, zin mumen ókkol asó, onoráre hoiddé diya. Toi onorá din bodin din de asé koumoré buzáibolla kucíc goró. Añárattú kilif añára honó bec tulí de no, dinor mazé ekkán ekkán tulí. Onorá hotá fúniyoró, kintu hotá neelai, hotát onorá boyan gorí di. Añára honó hóbor hoi diyó no. Te hotálla bái, en arekká hotá hoitó somodde. Añára hodún endilla komzor iman ola manúic. Añárattún mujahid uiththé de yiánor mazé cúkuriya goró. Nurun ala nur. Añárar bútore ze kimot asé, yián buzó goi. Añára eto iman ola manúic, fokor goró goi. Hotá buzón né? Mujahid zete boni no fare. Utiye mujahid, itiye mujahid, mujahid zete boni no fare. Mujahid hoó de íba foicá diyóre mujahid banai no fare. Nizor kolobottú imanor dhor loiyóre, Allar dhor loiyóre, imanor jozba loiyóre neele de. Íbare hoó de mujahid. Hétolla añára onorattún mujahid noille de yián amma fokor goró. Fottí din fañs ottó nomaz amma dua gorí de añára mujahid báindolla. Ya Allah, añárare mujahid bana. Tarár dhilla bana. Ya Allah, tor hédmot gorí faribán, añárare hínda bana, hínda bana, añára fottí magi, fottí din dua gorí. Etolla mujahidore añára hóraf hoiddé híyan, ziíne hóraf hoór, híte kessú no zine. Dino no zane, duniyai no zane. Híte goru mucór bútore. Kiyólla? Duniyair mazé honó alemoré bela hísabe jonnot zaibo hoiyé né? Honó háfezoré bela hísabe jonnot zaibo hoiyé né? Eé? Honó mastororé bela hísabe jonnot zaibo hoiyé né? Mujahid hoó de íbattú elóm tók goi, no tók goi. Híba moronor fore fore emarjensi jonnot. Honó hísab kitab nai. Héndilla honó kiyóre hoiyé de asé né? Elóm foijjó de híinore hoiddé. Eé? Ziíne elómor de asé, pawar zahór, onoráre hoiddé. Tuñí mastor boinno, digiri loiyó, fuain forór, Kintu foicá hoór, hé, teic dine félai foicá hamor, hé? Tuáñre honó en hoiyé né, tuñí moronor fore emarjensi jonnotot. Hísab kitab sára, en honó hoiyé de asé né? Muhaddes sáb boinno, tuáñre honó en hoiyé né, tuñí moronor fore hísab kitab sára jonnotot zai faribí, en hoiyé né honó? Honikare no hoó. Allaye hoiyé de, Hulfaye Rashidin, ziín niki Allaye duniyait táite jonnotor bacárat de félaiyé. Héndilla mujahedor yó fúañre fúañre emarjensi, moronor fúañre fúañre jonnot buli hoiyóre elan gorí di félaiyé Allaye. Héndilla ekkán mutobar ham. Híyan gorédde hodún endilla komzur iman ola manúic. Híinoré onora, híinoré ulda goródde, ulda awaz doódde, tuáñre musolman hoó zaibou? Tuáñre kafer hoó zaibou de. Híinoré ulda hoódde, híinoré kafer hoó zaibou de. Te hétolla hoóidde, mor báiyain ókkol, híin cúri di félo, mujahed boinné de híinor fúañre fúañre, ya Allah, more mujahed ma kobul gorí lo. Beggúnottú foroz. Musolman zodi ódde óile, sobse foila yían foroz. Tuñí ebadot gorór, nomás forór, sodka gorór, folana gorór, dosana gorór, beggún gorór. Mogor lekin Allaye ahér taitel diyé de honnánot, jihador mazé. Moronor fúañre fúañre jonnot. Tui añálla buli diyós de jihad. Allahu Akbar. Héndilla ekkán mutobar ham gorédde manúic híinoré tuáñra, híinor ulda goródde, tuñí kaferor bútore. Hétolla Allah taala beggúnoré añáráre imandar banaiyóre, mumin banaiyóre, jihador mazé córik óibolla, jihador tamanna goríbolla Allah taala añáráre toufik douk. Mujahed báiyaindóre izzot ehteram goríbolla Allah taala añáráre toufik douk. Hítarare hemayet goríbolla toufik douk. Allaye beggúnoré amin, amin, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.